Mongsang Memorial khan 100% pass howa ke bi, etu bi hat chati, hat chati thaki. I mean, moi ekla. Hoine, etu ase, sir. Pass howa toh. Matric, thik ase, pass hoise. Congratulations de. Ki naam asile? Nyamai. Nyamai na? Last wala hoine etu pass hoise. Etu aro bacha khan ni pass hobo. Bacha khan ni jabo. Aro etu gari chabi apni age te rakhi na thaka, kapas aro chabi na. Etu bi sapha na kuri na kuri na bishi deri hoi jai. Duita milai na aji sapha kuri di. Tate etu gari ami khan ke dia ase. Tuinu Namha to etu ke koa ase, etu karne aji morning etu family ke ashirwad duita double blessing to etu ke koi English kotha te. Double blessing to Bible te bi likhi na ase. Ek bar te duita tinta eneka ashirwad pa etu nisna ke double blessing koi. Etu para yate lengthen your cord and strengthen your stakes. Apna laga jaga toh dangor kuribi, apna laga jaga toh bhal kuri dibi, aru apna jaga para olai kena dangor jaga te jabi, koa nisna. Yate Nyamai tai aji iman manu lekha majot te bi tai aji pass hoise. Nagaland state te sabse para poor performance, sabse para, ki koi, ekdam weak result biya to etu sal ase. Matric result sabse para biya performance etu sal ase. Etu majot te bishi manu fail hoise. Hoile bi aji Nyamai etu pass howa te etu samen kura karne Isor ke thanks dibo. Etu sal result bishi biya ase Nagaland all over sa te. Hoile bi tai toh aji pass hoise, Isor ke dhanyabad dibo. Aro yate ekta, yate gari, etu bi place kuri kena ase. Etu gari upor te bi Isor para ashirwad ase. Aro etu para bohi kena, cholai kena, ki laga kam te koile bi eneka bera time te Isor laga ashirwad hobole dibi de koi kena. For my thought are not your thought, neither your ways are my ways. Apna laga kam tu moi laga kam nohoi. Apna laga bhabna tu ami laga bhabna nisna nohoi koise. Ami khan bhabnai thaka nai hoile bi Isor para thik time homoi te ami khan ke gari ekta dise. Etu karne Isor ke bishi dhanyabad dibo. Etu para Isor para koa yate toh, sob ke give thanks, everything to thanksgiving. Isor ke ki laga line te koile bi apna mukh te awaz ulai kena tai ke dhanyabad dibi, etu koi kena ase. Aro First King chapter 9 verse 3 te bi koi kena ase. Apna para ki laga bostu koile bi ami naam dhuri kena pratna kurise koile, etu sob toh moi ashirwad kuri dibo, ena koina ase. To etia toh pray hi kuribo laga ase na. Etu karne yate ahi, Nyamai bacha kena ase. Etu ke moi dhuribo. Youth director yate deacon duita bi uthibo. Apna laga malik khan karne bi ena koi thaka time te ami khan eki logot pratna kuribo de.